Ka lebitso la Ntate le la Mora le la Moya o halalelang. Bana beso le ke le neo mohau le lereko, ke a neng a le teng, ke a leng teng, ke a tla ba teng le ka o sa feleng ya matla ohle. Palo ya rona ya lentswe re tla e fumana Efangkgeding ya Mareka. Kgaolo ke ya 5, temana ke ho tloha ho 21 ho emisa ho 34. Hoba Jesu a tshelele hape mosewane ka sekepe, letshwelehadi la mmokanela a le pela letsha. E mong wa bookamedi ba ntlo ya thapelo ya bitswang Jairus a fihla, mme ha mmona a itihela maotong a hae, a mo rapela haholo a re, "Moradi wa ka o lekgatheng la ho shwa. A ko tle o mme matsoho hore a tle a fole mme a phele." Yaba Jesu o ya le yena, a latelwa ke letshwelehadi le neng le penyane ho yena. Ho ne ho ena le mosadi ya qetileng dilemo tse 12, lehatlelo la hae le sa kgaotse, ya neng a sotlilwe haholo ke dingaka, a sentse tsohle tseo a neng a ena le tsona, empa a sa fumane thuso. Bohloko bo ntse bo tota. O ne a utlwile tsa Jesu, yaba o tla ka mora hae hara letshwele, mme a ama seaparo sa hae. O ne a re, "Le ha nka ama diaparo tsa hae fela, ke tla fola." Hanghang lehatlelo la hae la kgaotsa, mme a ikutlwa hore bohloko ba hae bo fedile. Yare ha Jesu a hlokomela hore matla a tswile ho yena, a reteleha ho letshwele a re, "Ke mang ya amileng diaparo tsa ka?" Barutwa ba hae ba re ho yena, "O a bona hore letshwele le penyane hodima hao, empa o re ke mang ya nkamileng?" A thalatsa ka mahlo ho bona ya entseng jwalo. Empa mosadi ka ho tseba se etsahetseng ho yena, a tla ka tshabo le ka thothomelo, a itiela ka pele ho yena, mme a mmolella nnete yohle. Yaba o re ho yena, "Moradi, tumelo ya hao eo fodisitse. Tsamaya ka kgotso, bohloko ba hao bo fole." Ke tla tswela ka yona pele Efangkgedi ena ho fihlela temana ya 42. Yare ya santsane a bua,
ha fihla ba tswang lapeng la mookamedi wa ntlo ya thapelo, ba re, "Moradi wa hao o shwele, o sa kgathaletsang moruti." Empa Jesu ha utlwa se bolelwang, a re ho mookamedi wa ntlo ya thapelo, "Se tshabe, dumela feela." A se ke a dumella motho ho mo felehetsa, ha e se Petrose le Jakobo le Johane ngwana bo Jakobo. Ba fihla tlung ya mookamedi wa ntlo ya thapelo, mme a fumana ho le lerata, batho ba lla ba bokolla haholo. Ha a kena a re ho bona, "Keng ha le tlatsa lerata hakana le lla? Ngwana ha a shwa, o mpa a robetse." Ba mo ja ka ditsheho. Ya re hoba a ntshe batho bohle ka ntle, a nka ntatangwana le mmae le bao a nang le bona, a kena le bona ka moo ngwana a leng ka teng. Yaba o mo tshwara ka letsoho, o re ho yena, "Talitha cum," e leng hore, "Ngwanana, ke re ho wena, tsoha." Hanghang ngwanana a ema, a tsamaya. Baratuwa ba ka, re kopana le mosadi a neng a na le lefu la phallo ya madi. A sa fumane thuso. Mosadi enwa o sotlehile dilemo tse ka etsang 12. Lehatlelo la hae le sa kgaotse. Madi a ntse a phalla jwalo ho yena, a sa fumane thuso. Nako e ntse e tsamaya, madi a phalla ho yena, a fokola letsatsi le letsatsi. Bohloko bo ntse bo tota letsatsi le letsatsi. Bomme le bontate, a reka meriana ka ho fapana ha yona. Tjhelete e ntse e fokotseha. A reka meriana ka mefuta ya yona. A reka meriana di-chemist-ing ka ho fapafapana ha tsona. Empaneng ho sena letho le fetohang. Nako yona e ntse e tsamaya, mme yena o fokola letsatsi le letsatsi. Madi a hae a phalla jwalo. Tjhelete e ntse e fokotseha. Le bao e leng metswalle ya hae, hanyane hanyane ba lahlehelwa ke tshepo, ba lahlehelwa ke tumelo. Tjhelete e ntse e fokotseha. A matha dingaka ka ho fapana ha tsona. A matha dingaka tsa sekgowa, a matha dingaka le tsa setso, empaneng a sa fumane thuso. Tjhelete ya hae e ntse e fela hanyane hanyane, mme yena o ntsa fokola letsatsi le letsatsi. Bohloko bo ntse bo tota, madi a ntse a phalla jwalo. Yena o bola letsatsi le letsatsi. Hanyane hanyane wa fela.
mosadi enwa wa phallo ya madi. Ka mehla wa lla, o llela ho motho eo a sa mo tsebeng hore na o tla hlaha le kae ho tla mo thusa, ho ba le metswalle ya hae hanyane hanyane ya tloha ho yena. Ho ba jwale ditjhelete di a fela, mme maemo a bophelo ba hae a hlobaetse. Ha ke re ho thwe when days are dark, friends are few. Ho ba le bona ha ba tsebe na ba mo etse jwang, le menateng moo ba neng ba mathateng kaofela ha ba sa kgona ho mathateng, hobane ha sa kgona ho ba etsetsa tseo a neng a ba etsetsa tsona. Jwale ha ba na lebaka la hore ba nne ba phele le yena e nne e be metswalle ya hae. Ho hobe, ho bohloko. Mosadi enwa o ditsikitlanong tsa meno. Mosadi enwa lefatshe le mo rwesa mofaphahlo wa meutlwa. Mosadi enwa o tseleng ya sefapano. Bomme le bontate, mosadi enwa a kena ditjheleteng tsa hae tsa di-insurance, hoba ona sa sena boikgethelo. Di-medical aid tsa hae di fedile, ha di sa kgona ho patalla bohloko bona ba hae, hobane ha bo fele. Ditjhelete tsa medical, ditjhelete tsa di-insurance di fedile. O tla ba leela kae? Mosadi wa batho a rekisa fenetjhara, a rekisa ntho e nngwe le nngwe a nang le yona, a lelekisa phodiso ya bophelo ba hae. Nako e ntse e tsamaya, dilemo di ntse di ya, lehatlelo la hae mosadi enwana ha le fele. Madi a phalla letsatsi le letsatsi, bohloko bo ntse bo tota, o bola letsatsi le letsatsi. Metswalle e mo fetohetse, ha sana metswalle, ha o sa le monate. Bomme le bontate, mosadi enwa le ka hare ho ntlo ya Morena Modimo, kerekeng eo teng a e kenang, ebile o tshaba le ho kena le ho dula le ho tsamaya ka hara batho, le ka hare ho ntlo ya kereke. Ha kena ka hare ho marako a ntlo ya Morena Modimo e halalelang, o itulela morao mane, moo teng a tshabang hore a ka nkgela batho ba bang. Batho ba mo kgesa, batho ba batlo mo atamela, batho ba batlo mo ama, batho ba mo tswafa. Nako ya tsamaya, madi a phalla jwalo, bohloko bo tota jwalo. Ka mehla le mehla wa fela hanyane hanyane. Bomme le bontate, ha ke kgathalle hore na ho boima jwang bophelong ba hao, ha ke kgathalle na ke eng eo o fetang ka hara yona. Empa mosadi enwa o ile a utlwela ka Jesu ka letsatsi le leng. E ne re ha ntsa tsamaya ka hare ho bohloko bona selemo le selemo, letsatsi le letsatsi, madi a ntsa phalla jwalo. Athe o ne a le teng e mong, konyana ya Modimo, tau ya leloko la Juda, eo e reng ha tsamaya
mabotho a manyoloi a tsamaya, lehodimo le a tsamaya, eo e reng ha ema, mabotho a manyoloi, lehodimo di a ema. A utlwela ka monna enwa morada fita, Jesu Kreste mo matlafatsi, Jesu Kreste mo fodisi, Jesu Kreste bophelo ba rona. A utlwela ka monna enwa hore mo a fetang teng difofu di a bona. A utlwela ka monna enwa hore mo a fetang teng diritsa di a ema. A utlwela ka monna enwa hore mo a fetileng teng ba lepera ba ile ba fola. Mosadi enwa a batla Jesu enwa a mo fumana. Bibele e re Jesu Kreste o ne a pentswe ke letshwele, a amuwe ke dipalopalo tsa batho. Bomme le bontate, matetetso ao o tsamayang ka hare ho ona, mahlomola ao o tsamayang ka hare ho ona, ha se mahlomola a tlo o bolaya, ha se mahlomola a tlo o timetsa, empa ne ke mahlomola, ke matetetso, ke maima ao atametsang haufinyana le morena. Bomme le bontate, a pentswe jwalo ke letshwele, empaneng mosadi enwa yena a tswang ka hara dintho, mosadi a ileng a sutleha ke maemo a bophelo ba hae, a itjwetsa fela hore ha nka ka ama fela seaparo sa hae ke tla fola, hobane o tseba dintho tse a fetileng ka hara tsona. Bomme le bontate, le ha batho ba mo tshwere Jesu, le ha matshweletshwere a mo amme Jesu, le ha batho ba ka e tsamaya kereke, le ha batho ba ka di apara diaparo, empaneng o teng e mong a leng ka hara dintho, a leng ka hare ho mahlomola, eo e tla re ha yena a ama diaparo tsa Jesu, Jesu o tla utlwa ho yena matla a tswa ho yena, matla a phodiso, matla a lerato la hae, matla a mohau wa hae, ha a tswa ho yena Jesu a ya ho motho enwa a tswang dinthong tse ngata. Lebaka le etsang hore o tsamaye ka hare ho maima ao ke hore Modimo o batla o tsebe boholo ba hae, Modimo o batla o elelle mohau wa hae o tibileng jwalo ka kwetsa, lerato la hae le sa feleng, hore le ha metswalle e ka re fetohela, le ha re ka ra lahlehelwa ke bohle, ra lahlehelwa ke tsohle, empaneng Modimo batla hore re tsebe hore yena o tla dula a le teng, yena ha fetohe, yena ke Modimo, yena ke a re lahla, ha se Modimo ya hole ya phuphuletswang, empaneng ke Morena Modimo ya haufinyana. Moradi wa Jairus a na le makgatheng a lefu, le re ha Jairus a kopa Morena Jesu hore a mo ame, mo behe letsoho, mme moradi wa hae o tla fola. Ka mora sekotonyana ya ba ho fihla batho ba mo jwetsa ba re moradi wa hae o se a shwele, a tlohelle Jesu, a kgaohane le Jesu hobane ho fedile. Jesu ile a re ha utlwa ditaba tsena, a re Jairus a dumele fela. Le ha ho so ho thwe ho fedile, le ha ho so ho thwe tshepo ha eyo, Jesu o re bophelo bo ntse bo le teng ho nna, bitsa ho nna, dumela ho nna, mme nna ke tla fetola maemo. Jesu ile a re ha fihla lelapeng la Jairus, yena mookamedi wa ntlo ya thapelo,
ba fihla batho ba lla ba meketsa, ba tlatsitse marata ke seboko, hobane ba ne ba se ba amohetse maemo a hlobaetsang, ba se ba amohetse tlholo, ba se ba amohetse lefu, ba se ba amohetse lefifi, ba se ba re ha hona tshepo, ba bokwalla. Jesu o re lellelang, o re ngwanenwa ha shwa empa o robetse. Jesu ka mantswe a mang o ne a re dintho ha di a senyeha ka mokgwa o nna di ka ntlholang, maemo ha a senyeha ka tsela eo lona le lekanyang ka teng. Nna bophelo, nna Mora Modimo, eo ke le tshepisitseng hore ke tlile hore le be le bophelo, mme le be le bophelo ka ho fetisisa. Ka ho Johanne kgaolo ya 10:10 ke tlo phethisa tshepiso ena. E la re ha bua mantswe ana a re ngwana ha shwa empa o robetse, ba ne ntse ba tsheha, ba ne ntse ba balla, ba bokwalla, ba se ba keketeha. Ka mantswe a mang, ba ne ba sa dumele seo Jesu a neng a se bua. Ba ne ba utlwa Jesu a hlanya, hobane ba ne ba se ba lahlile tshepo. Bebele e re Jesu a bantsha kaofela, sela fela le mme wa ngwana le ntate wa ngwana, hobane batho ba bang maphelong a rona ha re ba hloke, batho ba senang moya wa thapelo, batho ba senang tumelo, batho ba dumellang tlholo hore ba hatelle, ba tetebetse tlholo, mmuso wa lefifi, mmuso wa lefu, mmuso wa sera o hlole. Batho bao ha re ba hloke. Jesu a ba ntsha kaofela, mme a sala le batho ba nang le tumelo, a sala le Jairus ya nang le tumelo, a ileng a hweletsa lebitso la Jesu hore Jesu a mo fe bophelo. Sala le mmangwana, mme a tshwara letsoho la ngwanana a re Talitha Kum, mme Jesu ha qeta hore Talitha Kum, ngwana a ema, a phela. Batho bao re ba hlokang maphelong a rona ha se batho ba tla meketsa ba lle, ba amohelang tlholo, ba amohelang lefu, ba amohelang lefifi, empa re hloka batho bao e reng ha re hloleha, re le maqaqabetsing, re le maimeng, re le maemong a hlobaetsang, re hloka batho ba tla bitsa lebitso la Jesu, ba re ho rona motswalle, ngwaneso, Talitha Kum, ema leratong la Jesu, ema lentsweng la Jesu, ema bophelong, leratong, mohaung wa Jesu. Ka nako ya hae Morena Modimo o tla o etsa hantle. Talitha Kum, re hloka batho bano. Ka lebitso la Ntate le la Mora le la Moya o halalelang. Amen.